Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah teman-teman, gimana kabarnya? Semoga teman-teman tentunya sehat semua dimanapun kalian berada ya, buat teman-teman. Dan oh ya teman-teman, hari ini hari part kedua. Kita masih berada di air terjun Moramo yang terletak di Sulawesi Tenggara. Nggak usah dijelaskan lagi ya. Buat air terjunnya itu salah satu air terjun yang sungguh luar biasa ya teman-teman. Dan ini aku baru aja memasuki area air terjun ya, tapi belum sampai. Ini aku baru berjalan kurang lebih berapa kilo ya, berapa meter, udah melewati 2 jembatan dan seperti ini. Nggak usah dijelaskan lagi karena di video kemarin saya sudah sedikit buat jelasin ya teman-teman. Dan kenapa aku kembali ke sini lagi, karena aku pikir-pikir itu sangat indah sekali ya air terjun ini teman-teman. Dan begitulah, sungguh luar biasa air terjun ini ya, karena 7 tingkat teman-teman. Bayangkan itu, barusan aku menemukan air terjun yang sebagus ini di Sulawesi Tenggara, dan semuanya bagus ya teman-teman. Akan tetapi lebih bagus di air terjun Moramo ini. Kita tidak pernah akan bosan untuk datang ke sini teman-teman. Aku tidak bisa berkata-kata lagi karena untuk pergi ke air terjun ini kita harus memasuki kurang lebih 1,2 km dan kita melewati hutan. Akan tetapi jangan khawatir karena jalannya itu terbuat dari, tuh bisa terlihat ya di belakang. Jadi apa ya, tidak takut becek atau apa kalau hujan dan seperti itu. Dan kita ini baru melewati hutan teman-teman, dan masih lumayan jauh, mungkin setengah kilo lagi kita akan sampai ke air terjunnya. Tuh di samping situ bisa terlihat ya sungai aliran dari atas, yaitu dari air terjun ya. Kita lihat teman-teman, ngos-ngosan nih, kita sambil jalan sambil bicara ya. Kita lari teman-teman, kita coba lari ya, supaya otot-otot kaki kita terlatih. Kita memasuki tangga, masih jauh perjalanan dan masih panjang sampai ke atas sana teman-teman. Oke, kita buat lanjutkan buat perjalanan ini. Buat teman-teman ya, saya sudah pernah kasih tahu di video sebelumnya bahwa apabila buat teman-teman berkunjung di Sulawesi Tenggara dimanapun teman-teman berada, kalau berada di Sulawesi Tenggara jangan lupa mampir di tempat wisata yang satu ini teman-teman, yaitu air terjun Moramo. Oke, ini benar-benar sangat indah. Kita belum sampai saja kita udah sungguh luar biasanya ya pemandangan ini. Masih benar-benar alami hutannya ya, harus begitu ya, harus kita jaga ya. Kita istirahat dulu deh di sini. Dan seperti ini salah satu apa ya, tempat penampungan air ya, mungkin seperti itu. Tuh, kita lihat ya. Di sini aku nggak sendiri ya teman-teman. Aku bersama
eh, ada Rian, Daniel, dan satu lagi Andika. Dan mereka, saya menyuruh mereka duluan karena saya ingin menikmati sendiri keindahan alam ini. Asik, anjay. Oke, kita lanjut. Gak apa-apa ya sambil kita ngobrol, karena kalau kita berjalan sambil ngobrol itu katanya rasa capek itu tidak apa namanya teman-teman, tidak terasa. Oke, kira kita akan lanjutkan perjalanan lagi. Oke. Sedikit berkeringat. Akhirnya teman-teman, kita udah sampai di tempat yang kita tuju, yaitu air terjunnya ya teman-teman. Dan tunggu, di sini masih sepi orang karena kita mungkin terlalu pagi untuk kesini. Tapi tadi ada orang, tapi udah ke atas ya. Dan seperti ini teman-teman, kita udah sampai di tempat tujuan, yaitu air terjun Moramo. Nah itu di belakang ya. Kita akan melihat-lihat terlebih dahulu sebelum kita lebih ke atas lagi ya. Maksudnya sebentar kita akan istirahat. Alangkah baiknya kita akan jalan-jalan terlebih dahulu. Oke. Dan seperti ini, di sini teman-teman tersedia juga kamar mandi, dan ada juga musola, tempat ibadah tuh di sebelah kiri saya, dan tempat-tempat untuk berteduh kalau hujan ya teman-teman. Dan di sini apabila kita camping bisa juga ya, mungkin harus lapor terlebih dahulu ya. Maksudnya apa namanya? Maksudnya kita izin ya teman-teman. Dan ini aku udah berada di air terjunnya. Bisa terlihat di belakang ada orang berenang juga di belakang. Ini posisi di atasnya seperti itu, sana bisa terlihat ya, ada buram. Dan posisi di bawahnya seperti itu teman-teman, cara tuh kita bisa melihat ya di bawahnya. Wow. Dan kita bisa melihat di atas itu tuh, benar-benar sangat indah kan teman-teman. Tuh bertingkat-tingkat ya. Mungkin seperti yang saya katakan 7 tingkat, tapi ini mungkin bahkan lebih ya kalau dari bawah sana, dari bawah seperti itu teman-teman. Oke. Dan itulah air terjunnya seperti ini.
Oke teman-teman, nah ini kita udah kita mau beristirahat dulu, dan sebentar kita baru untuk lanjut ya, mungkin mandi entah apa. Kita akan pergi di atas teman-teman sebentar, tapi sebelum itu kita mau menikmati yang ada dulu di sini, yaitu kita habis buat kopi, ada makanan ya teman-teman, karena tadi udah sangat lelah, lumayan lelah ya kita berjalan kaki teman-teman, dan tapi rasa lelah itu terbayarkan dengan kita udah sampai di tempat tujuan ya, di air terjun. Dan di sini seperti yang saya bilang, saya berempat, yaitu bersama mereka ada Andika dan Rian, dan ada Daniel, dia sedang membersihkan ya. Dan karena buat teman-teman mungkin buat pengunjung, apabila mengunjungi di air terjun ini, usahakan sampahnya dibuang di tempat sampah ya, karena sudah tersedia tempat sampah di sini ya, banyak sekali tempat-tempat sampah yang disediakan ya. Itu tadi kita pas datang itu berhamburan sekali sampah-sampahnya, dan ini sudah kita bersihkan sedikit, dan apabila itu bersih enak juga dipandang ya teman-teman. Dan oke, sebelum kita mungkin menikmati air terjunnya, mandi-mandi atau entah apa, kita menikmati dulu hidangan yang kita bawa. Tadi kita bawa kopi dan kita rebus di di kompor camping ya, terus seperti itu. Dan oke, ini dia Andika, Rian, dan Daniel. Oke, kita menikmati dulu ya. Oke, silakan. Siapa yang bikin anu? Kenapa rebus itu lagi? Untuk? Rian dia mau anu katanya. Ini enggak sebentar. Ini. Pokoknya sebentar kan harus mandi. Melenyok. Mandi. Harus tahu.
Oke, bagaimana? Kita pulang? Oke. Kita pulang? Hah, kita pulang? Oke, teman-teman. Mungkin video kali ini cukup sampai di sini dulu karena tadi kita udah menikmati ya air terjun Moramo ini, dan juga ada keseruan dari kita. Dan ini kita mau balik karena mendung dan mau hujan, dan sudah cukup mungkin kita tadi ya teman-teman, dan semoga teman-teman kalian sedikit terhibur ya dengan video tadi. Dan oke, gitu aja, terima kasih. Dan ini kita mau lanjutkan buat balik, dan jangan lupa buat like, komen, dan subscribe. Oke, gitu aja teman-teman, dan sampai jumpa di video saya berikutnya. Bye bye.